Azul, azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, u ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Hello everyone, and I hope all of you are okay. For today's video, and I'm gonna try to tell you the recipe in English. The dish I am making today is the Algerian Amazigh dish. It's called acebbaḍ n tebṣelt or acebbaḍ n uyefki. Ass-agi cehwaɣ-d ad d-ssewweɣ acebbaḍ n Leqbayel s tebṣelt, yeɛni ma nniɣ-d s tebṣelt, yeɛni ad t-id-srekmeɣ deg waman, ad tili tebṣelt s waṭas, d acu ad ilin isufar nniḍen. Si taddart ɣer tayeḍ nniḍen, mkul yiwen amek t-id-yessewway. Yeɛni daɣen nserkam-it-id daɣen deg uyefki. Di tudrin nniḍen xeddmen-d acebbaḍ-agi amek i d-xeddmen aḥeddur, afḍir, nekkni s-neqqar. Nekkni aḥeddur weḥd-s, acebbaḍ-agi weḥd-s, nettemsal-it s uwren wa d-yewweḍ deg uḍajin. Yeɛni ad t-nefser ad yeqqar akkenni, ad yeqqim i ccetwa, ad t-nheggi. So guys, to make the dough, we need semolina and water and salt and olive oil. Yeɛni ad sleɣseɣ acebbaḍ-agi, nekkni amek i nxeddem zik, awren yakk ara nḥeqqer, ur yesɛi ara ṣṣifa, ur yesɛi ara leɣri, ama i temtunt neɣ ama i uḥeddur, nxeddem-it-id d acebbaḍ. Ad t-id-sleɣseɣ s waman d lmelḥ akked ciṭuḥ n zzit, yeɛni ur yeḥwaǧ ara ad neɛruk s waṭas, akka i t-id-ɛerkeɣ ahat waḥed 5 dqayeq ar 6 dqayeq. D acu ad sḥiwleɣ ciṭuḥ n waman i wakken kan ad d-yelqiq ciṭuḥ, ad yili wamek ad t-id-sbuniɣ, akked daɣen amek ara t-mesleɣ. Umbeɛd ad t-ǧǧeɣ ad yers ciṭuḥ, dɣa dayen yewweḍ ɣer wanda ad t-id-mesleɣ ad d-yewweḍ acebbaḍ. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ay imsefliden-iw imeɛzuzen, yeɛni tagi ḥadret ad twalfem taglizit taqbaylit, leɛmud tadwilt-agi ad tili ɣezzifet, ad tesɛu 40 dqiqa ar ssaɛa, axaṭer s temɣawlet i heddreɣ s teqbaylit i wakken ad tt-stebɛeɣ, yeɛni taglizit. Ma wɛiɣ akka i s-yerra ad xedmeɣ taglizit, leɛmud taqbaylit axir. Ad kemmleɣ ihi, ad spikiɣ ihi taglizit. Knead the dough for around 5 to 6 minutes and divide into the pieces as you want and roll each pieces onto the small ball. Get two pieces of the dough and roll them both, then add oil onto the one, then put them on each other, then roll again to make a large chapati, and then it is all ready to cook. Ad wen-d-iniɣ kan ad ḥebseɣ kan dagi taglizit, ɛla xaṭer ttmeslayeɣ-d, mačči anda akken i ilaq ad mmeslayeɣ s teglizit i ttmeslayeɣ akkagi, xaṭer deg umkan-nni mmeslayeɣ-d taqbaylit. Yeɛni ad kemmleɣ s tira, ayen imi zemreɣ ad t-id-aruɣ, xaṭer déjà tani iruḥ lḥal. Waqila swa d taglizit kan neɣ d taqbaylit kan, a bu snat bru yiwet i qqaren. Ihi nekk ad xtireɣ kan taqbaylit-iw. S teqbaylit i ḥemmleɣ ad mmeslayeɣ s waṭas. Ihi ad wen-d-iniɣ ad kemmleɣ, am akka wen-d-iniɣ, wigad ara ifehmen, sulfut-iyi d waṭas i d-yessutren taglizit, ad tili di lxaṭer-nwen. Akka kagi n wass irkelli ahat zemreɣ ad xedmeɣ kan tadwilt weḥd-s kan s teglizit. Akka, tanemmirt-nwen, sulfut-iyi kan. Tura dagi nekkini atan rriɣ-tent akk akkagi, ad tent-ɣummeɣ ad steɛfunt ciṭuḥ. Ad ddmem snat n tbunyin-agi, mkul tabunyit ad tt-nemsel ciṭuḥ, u ad s-nexdem ciṭuḥ n zzit, mačči aṭas, ciṭuḥ n zzit, wa nernu tagi nniḍen sufella ad tt-neɣleq irkelli. Ur ilaq ara neɛfes s waṭas, yeɛni arulu-agi, ur ilaq ara, yeɛni irran-agi, ɛmudac ur d-ttelli ara ticki. Ad tt-nemsel irkelli akken iwata lḥal, yeɛni nezmer ad tt-nheggi irkelli. Nekkini heggaɣ waḥed, tlata, rebɛa, bdiɣ asewwi. U daɣen bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, neɣ ad kent-id-iniɣ, nekkini heddreɣ akkagi, tagi n usewwi, yeɛni acebbaḍ ur yeḥwaǧ ara, ilaq ad yecbiḥ usewwi-ines, ilaq ad yesɛu ṣṣifa ad yecbiḥ usewwi-ines. D acu kan, ur ilaq ara ad d-yeciḍ. Yernu wen-d-iniɣ nekkini acebbaḍ yif-it di lkanun, di tmest, deg uḍajin n wakal. Xaṭer ayɣer? Aḍajin n wakal zur, mais aḍajin n wuzzal rqiq, dqiqa ad d-yerɣ. Ay imsefliden-iw imeɛzuzen, qrib ad d-awḍeɣ ɣer taggara. Yeɛni nniɣ-awen d aceṭṭaḍ n tebṣelt, xedmeɣ-as tibṣelt, d acu llan isufar nniḍen daɣen, llubyan taleqqaqt, taxsayt taleqqaqt akked lbaṭaṭa d ṭumaṭic d ticcert akked uẓiẓeḍ, yeɛni d tassemt, akked ifelfel-agi ur qerriḥ ara, yeɛni xaṭer imi ara ččent yessi. Ad ssiwḍeɣ tidet yid-wen, ǧehleɣ ad ččen at wexxam, ur ččan ara, ur sen-yeɛǧib ara wagi, iɛǧeb-asen win uyefki. Dagi aql-i rriɣ kulci ad d-yerkem di tasilt. Rriɣ akk isufar-nni ad d-yerkem waḥed 15 n dqayeq akken ad d-wwin akk isufar-agi kulli, deg wakken ara rreɣ aceṭṭaḍ-agi. Aceṭṭaḍ-agi rqiq, ur yeḥwaǧ ara ad yebṣ waṭas, yesɛa yiwet n dqiqa. Ad ssexsiɣ i tasilt ad ilin deg-s waman, xaṭer ayɣer? Aceṭṭaḍ-agi, deg mi ara t-id-nessers irkelli, ad yeswa akk aman-nni, ad d-yeṣbeḥ kan, yeɛni amek i t-yebɣa lxaṭer. Xedmeɣ, ɛeqqreɣ-t, kunwi tzemrem ad tɛeqqrem amek i tettɛeqqirem, nekkini xedmeɣ-as kan ciṭuḥ n leɛqaqer, ur ilaq ara ad yizwiɣ mliḥ mliḥ, ur ilaq ara daɣen ad yec akkagi ad d-ffɣen waman-agi-ines daɣen d icebḥanen. Tura twalim. Rniɣ-as lkesber, yeɛni seg wass-agi ẓẓiɣ aṭas n lkesber di tebḥirt-inu. Ad wen-d-iniɣ ay imsefliden-iw, ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, aql-i qrib ad d-awḍeɣ yeɛni ɣer taggara n tedwilt. U d waṭas i d-iteddun, u ssarameɣ kunwi ay imsefliden-iw ad tessuzzrem. U wakken-nni d waṭas n wafud ara iyi-d-ternum, akken ad kemmleɣ ɣer zdat, ad xedmeɣ isewwiten-agi yakk n Leqbayel, ad zwireɣ deg-sen. Umbeɛd daɣen llant tedwilin nniḍen daɣen i d-iteddun, Kahina asmi ara truḥ ɣer la ville. Ad wen-d-iniɣ ttqeṣṣireɣ kan yid-wen, d ayen ḥemmleɣ akk i xeddmeɣ, u daɣen ḥemmleɣ ad t-id-cerkeɣ yid-wen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi i yi-yettabaɛen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ wigad ara d-yemmagren tadwilt-agi di Facebook. Facebook tessenqas ciṭuḥ la qualité par rapport ar YouTube. Xaṭer YouTube tettɛeṭṭil mi ara tt-id-ɛemreɣ, ad tt-rreɣ ɣer YouTube. Ma d Facebook yemxalaf, mi ara, smis tura, ma yella ka si l'application ara xedmeɣ la vidéo-agi, ad tt-id-serseɣ ar Facebook, tessenqas la qualité, ur d-teffeɣ ara la qualité amek i tt-ttfilmiɣ nekk, amek i tt-ttwaliɣ tura akkagi. Hataya, ssarameɣ i kunwi ahat ad tebɣum ad truḥem ɣer YouTube, ad twalim la qualité yelhan. Ayɣer xaṭi, tzemrem yeɛni ad tɛefsem ɣef le lien ara yilin irkelli di la page-inu, ad ken-yawi srid ɣer YouTube-inu. I wigad ad d-yemmagren tadwilt-agi, ama di YouTube, ama di Facebook, tebɛewt-iyi, xedmewt leḥmala-nwen, u ssuzzrewt tidwilin-agi, akken d waṭas n wafud i d-tefkem, d waṭas ara d-xedmeɣ. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg ussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.